Inersimasut assammik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Hotel Hvidfalk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunneq Bank Nordicimik aningaasalerneqarpoq. GM Håndbold er sponsoreret af Bank Nordic. Ilulissat timersortarfianut tamassi tikilluaritsi. Tassa inersimasut ukioq 2016-imi assammik arsarlutik pissartanngorniunnerat maani Ilulissani ingerlanneqarpoq. Ullullu unammiuffiusussaasut tassa 23. april, 28. april tikillugu. Uani nikorfaqatigivara aaqqissuisut siulittaasuat Lina Ravn Davidsen, marluulluta uani unnuk manna unamminerit assigiinngitsut peqataaffigalugillu malinnaaffigissavagut. Lina, massakkut susoqalersoq? Timersortumik timersornermik, pisortatigoortumik ammaanersiorneq massakkut aallartippoq. Massakkullu siulliullutik iserput N-85 Narsaminngaanneersut angutitaat. Tassa N-85 ukiorpaaluit peqataanikuunatik soorlu massakkut utersaaqqilersut. Tassa kujataarmiut qujanaqatanngillat massakkut peqataasilertut, taava tulliullutik iserput Nattoraluup angutitaat Paamiormiut. Aamma Paamiormiut, aamma kammaqqaasannikuupput ilaa. Suu, tassa Paamiormiut meerartaminnik aallartiteriarsinnarlutik ukiuni kingullerni massakkut inersimasortaat aamma akuuqqilerput. Arnartaat massakkut aamma iserput. Uani isaatilaarsinnarlugit taava isaasut naammasseriarpata aamma oqalugiarnerit ingerlanneqartussaapput ilaa. Tassa pisortatigoortumik ammaanersiornermi oqalugiassuunga uanga annikitsunnguamik, taava assammik arsartartut kattuffianninngaanniit Akseli Lund Olsen. Olsen. Taava aamma naggataatigut pisortatigoortumik ammaassisussaassuuvoq borgmesteri Qaasuitsup Kommuniani Ole Dorph. Massakkullu aajukku GSS. GSS-ikkut angutitaat Nuumminngaanniit. Taakku ukiuni kingullerni arlalissuanngortuni GSS-ikkut pissartaasareerlutik massakkut maani aamma peqataapput. Tullinnguullutik isertussaassapput GSS arnartai. Tassa GSS arnartai angutitaalu 2010-minngaanniit Kalaallit Nunaanni pissartaasaqattaarput massakkullu ukioq manna pissartanngussagunik ullorisiinnarlugu ukiut arfineq-marluk. Taamaappoq. Massakkut Nuuk Nuumminngaanneersut angutitai. Aamma taakkua imminnut ilisarisimalluarunaqigamik imminnut unammisaqattaartaramik pissanganalaavissummik unammisarunarput. Aamma Nuummiut arnartaat aajukua. Holdit massakkut qassit peqataappat uani? Holdit 13-it. Angutit holdit arfineq-marluk, arnat holdit arfinillit. Massakkullu aajukua unamminermi pinngitsoorneqarsinnaanngitsut aqutsisut dommerit. Dommerit. Dommeri aappaa una kingulliusoq Otto Larsen ullumikkut 50-inik ukioqalerluni inuuissiorpoq. Ullaap tungaa erinarsorfigineqarsimasoq aat. Tassa inersuarmi isersimasut tamarmik Otto inuuissiornera pilluaqallugu erinarsorfiginikuuaat. Massakkut aajukua Kaassassuk. Kaassassuk Maniitsuminngaanniit. Taakkua tikinneq ajornaqareerlutik tallimanngormat tikittussaallutik ullumikkut aatsaat tikipput, silamik eqquteqarlutik tikinnaveernikuugamik. Aajukkulu SAK. SAK. Angutitai. Ukioq manna eqqumiilaarpoq aamma arnartai ukioq manna peqataannginnami aamma taakku sukalasorsuusarami. Aajukkulu Norsaq. Aasianniit. Norsaq Aasianniit. Aamma taakku pissanganartarput ukiuni kingullerni Norsakkut pikkorissorsuarnut unammisoqarami massakkut inuusuttunut. Sukkasuunik nukittuunillu. Norsaq HC arnartai aamma ukiuni kingullerni peqataasalernikut. Siuariartornera malunnarpoq taakku assorujuk aamma Norsaq HC arnartaasa. Aamma malunnarami aalluneqarluartut. Massakkullu Ilulissaninngaanniit Nagdlunguaq. Nagdlunguakkut iserput. Meeqqanik. Meeqqanik akunilersorsimallutik. Tassa Manna oqaatigisinnaavagut Nagdlunguup arnartai arnat 14-it peqataasut katillugit 22-nik qitornaqarput. Asit? 22. Aap. Qitornioqquneqarsimanertik tusarluarsimagunarpaat. Aajuku angutitai. Taakkua qassinik qitornaqarpat? Taakkua kisinneqanngillat. Naa, quttasortumik. Quttasortumik ilaqarput. Aanaq ernuttaminik Fredericia-miittoorluni quttaserpoq. AGF-ikkut arsartut isaanerani ernera isaatitseqataasimagami. Takuakka fjernsyni taakku. Suu. Taamaammat aanaava quttaserpoq. Iseqataallunilu taama. Suu. Kalaallit kulturerput nuannarinermut akuerinikuugatsigit. Alutornarpoq assut, immaqa massakkut illit oqalugiartussanngoruneravit taakunga oqalugiariartoriaruit. Tassa Lina Ravn Davidsen Nagdlunguami timersoqatigiiffimmi siulittaasuuvoq, massakkullu tikilluaqqusilluni oqaaseqassaaq. Oqaaseqarnissaa utaqqilaaginnassavarput. Aajukua takusinnaavagut holdit hallip iluani siassimapput. Lina Ravn Davidsen sanianiippoq Arsillu Nuut. Siullermik arsartut tamassi ukioq 2016-imi BankNordik GM-imut tamassi tikilluaritsi. Ajuusaarnaraluartumik silami peqquteqarluta kinguaattuullattaarnikuuvugut, kisianni tassa qujanartumik massakkut tamassi tikissimalerpusi. Avannaani akuttusarmat taama annertutigisumik GM-imi aaqqissuussineq. Taamaattumik GHF-imut qujassutissaqarpugut. Ukioq manna Ilulissat ukiuni 275-iortussunngornerani atatillugu taamannak aaqqissuussinissamik tunisinnaammatigut. Annertunerusumik oqaaseqarnanga neriullunga timersortartoqqalaartumik tamassi takutitsillusi unammersuarluarumaartusi, neriuppungalu aamma ajoqusertoqarnani unammersuarneq naammassiumaartoq. Taamaalillunga GHF-iminngaanniit oqaaseqartussamut Aksel Lund Olsenimut mikrofon tunniuppara. Asasakka assammik arsartartut, assammillu arsarnermik soqutigisallit tamarmik. Nuannaarutigaara Kalaallit Nunaanni assammik arsartartut kattuffiat sinnerlugu ukioq manna Ilulissani timersoqatigiiffik Nagdlunguaq 48 suleqatigalugu inersimasut BankNordik GM 2016-imut unammersuarnissamut tikilluaqqusinnaagassi. Unammersuariat, unamminermi aqutsisut, dommerit, unammersuaqataasut sussat tamarluinnaasa immikkut taanngikkaluarlugit tikilluaqquakka angusaqarluarnissaanillu tamassi kissaallusi. Kattuffimmiit timersoqatigiiffik Nagdlunguaq 48 qutsaviginiarparput ukioq manna BankNordik GM 2016 Ilulissat timersortarfiani ingerlanneqarsinnaammat aammalu aaqqissorsinnaammassuk. Aaqqissuussaq taamak annertuisoq aatsaat timitalerneqarsinnaavoq kajumissutsimik ikiuuttut peqatigalugit taakkualu aamma qutsavigaagut tamaviisa. Taamaattumik ulluni tullerni aaqqissuisut sulilluarnissaannik kissaappagut. Kattuffimmiit ukioq manna Ilulissat illoqarfittut tunngavilerneqarnerminiit ukiut 275-inngortorsiornerani innuttaasut aamma illoqarfik pilluaqqungaarparput. Pinngitsoorusunngilaguttaaq qutsavigissallugit ukioq manna annertuumik unammersuarnermi aningaasaliisorisagut pingaarnerit BankNordik kiisalu GF Kattuffimmilu aningaasaliisut Faxe Kondi, Elite Sport Greenland, Hummel, Habs Agentur præmianut tunniussisoq aamma Nunafonden. Taamatut oqaaseqarlunga tamassi ukioq manna inersimasut assammik arsarlutik unammersuarnissaannik tikilluaqqippassi timersortartorpalaartumillu unammilluarnissassinnik kissaallusi. Tamassi tikilluaritsi. Ulluni kingullermi maani illoqarfitsinni maluginiarsimavarput inuusuttorpassuit tikeraarsimagaatigut. Tassa ilissi maani illoqarfimmi utaqqisimasagut ulluni tulliuttuni pissartanngornermut peqataasussat. Taamaattumik Qaasuitsup Kommunia sinnerlugu aamma kommunalbestyrelsi sinnerlugu unammiartortut maanga ornigussimasasi maanilu najuttusi tamassi uummammik pisumik tikilluaritsi. Ilissinnaanngillat tikilluaqqusassakka aamma tikilluaqqurusuppakka pinngitsoorneqarsinnaanngitsut sungiusaasut, holdlederit, dommerit allallu susassaqartut tamaqqinnaasa. Kiisalu aamma ulluni tulliuttuni inuuniarmiorpassuit pisarnermittut maanga orniguttuartarumaartussat. Inuuniarmiut tassaapput timersornerup tungaatigut tapersersuilluartut aamma pissartanngorniguttoqartillugu ornigutinngitsoorneq sapertut. Aamma ulluni tulliuttuni naatsorsuutigilluinnarparput taama pissuseqartoqarumaartoq. Ukiut arlallit sungiusareersimagusi. Aamma ukiup taarnersua atorlugu sungiusarnersi annertooq ingerlassimavarsi. Massakkullu piareerlusi maanga tikippusi pissartanngorniunnermut peqataajartorlusi. Neriuutigaara sungiusarluarsimanerpaat, holdit suleqatigilluarsinnaanerpaat, kiisalu holdit arsartorinnerpaat, imaaginnanngitsoq taanimi inuit arfineq-marluk, kisianni inuit 14 tamarmik pissarsisinnaasut, taakkuumaartut aamma ulluni tulliuttuni pissartanngornerlu naammassippat ajugajumaartussat. Qilanaaqaarput aamma oqaatigereerpara malinnaaffigissaqqaarpatsigit. Ilumoorporlu ukioq manna illoqarfipput 275-iliilluni nalliuttorsiutigineqartussaavoq. Aamma pissartanngorniunnerit qassikattaat maani maanga illoqarfitsinnut inissinneqarsimapput. Ilissi taakkununnga akuuvusi aamma aasaru silami arsaannerit aallartippata aamma silami arsartartut pissartanngorniunnerit illoqarfimmi maani ingerlakkumaarpaat. Immikkut takusuulioqqissanngilanga, naggataatigullu timersoqatigiiffik Nagdlunguaq uuminnga aaqqissuussinermik ingerlatsisoq aamma qutsasarfigissavara. Aaqqissuussineq angisooq aamma pisariusoq. Aamma ilaannikkut ajornartorsiortinik aporfigineqarsinnaasuaannartartoq maannakkut aallartinneqarpoq. Kisianni nalunngilara sungiussinersuugusi Nuunu. Aaqqissuussineq aamma iluatsissaqqaarparsi. Qujanarsuaq taama kusanartigisumik aaqqissuussineq manna tigurusussimagassiuk tapersersussuatsigit. Illoqarfik sinnerlugu taamatut kommunilu tamassi illoqarfigisi neriuutigaara unammersuarnerit ajutoornertaqanngitsumik timersortartorpalaartumillu ingerlanneqarumaartut. Taamatut taassuma oqaaseqarlunga pissartanngorniunnerit pisortatigoortumik ammarpara. Taamaalilluta maanna anisinnaanngorput, siulliullutik anissapput. N85 Narsaminngaanniit aniartuinnassuusoq.